A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang orqc, jangx taux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih caux mbuo jiu tong yiem naaiv. Ih hnoi mbuo borqv jienv hoqc yiem Gong-Zoh sou orqc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Gong-Zoh sou 16 zaang. Ih hnoi mbuo bieqc taux 17 zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Gong-Zoh sou se Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei ndau wuov sai-gorx mbuo zoux Ziouv nyei gong, zunh kuv fienx, liepc jiu-baang. Ih hnoi mbuo bieqc taux hoc dauh oix gorngv Baulo liepc jiu-baang yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Weic naaiv mbuo buatc taux Baulo caux Silaa, Ti^mo^tai, maiv gunv ninh mbuo mingh haaix, mingh taux haaix norm zingh, ninh mbuo liepc jiu-baang yiem wuov. Weic naaiv za'gengh buatc longc jienv haic bun taux mbuo, weic zuqc yiem Kuv Fienx Sou setv mueiz Matv^taai 28 zaang Yesu paaiv nyei waac gorngv mbuo zuangx sienx Yesu nyei mienh wuov norm ziangh hoc lengc jeiv sai-gorx mbuo gorngv, oix zuqc cuotv mingh maanc fingx mienh mingh ceix sai-gorx, mingh liepc jiu-baang, zunh kuv fienx. Weic naaiv Gong-Zoh sou se borqv jienv gong-zoh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv ninh mbuo ei jienv Yesu nyei waac, maiv gunv mingh taux haaix norm zingh, bieqc taux haaix norm mungv, ninh mbuo zunh kuv fienx, ninh mbuo ceix sai-gorx fai liepc jiu-baang. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc gaax, Baulo yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh hnangv haaix nor liepc jiu-baang. Maaih ziex norm jiu-baang dongh Baulo caux Silaa caux Ti^mo^tai mbuo mingh liepc liuz, longc jienv haic nyei dorngx gorngv taux liepc jiu-baang se haaix norm dorngx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc yiem Ging-Sou nyei waac. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc, mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc. Hitv dangh mbuo manc-manc porv mengh, lomh nzoih manc-manc hoqc hiuv oc. Yiem wuov Gong-Zoh sou 17 zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc oc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc oc. Se gorngv mv maaih mbienc yaac mv benx hnyouv, koi hnyouv muangx oc. Zuqc dauh baav zoux gong, dauh baav duqv qangx zueiz jienv muangx, dauh baav oix zuqc zoux jienv ganh nyungc gong liuz muangx, yaac se mv benx haaix nyungc longx nyei oc. Mv baac oix bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yiem Gong-Zoh 17 zaang da'yietv mingh taux da'juov gorngv, Baulo caux Silaa jiex Am^fi^mbo^li Mungv caux Aa^bo^lo^nie Mungv daaih taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Yiem wuov maaih norm Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Baulo hnangv yietc gau nor mingh wuov norm wuic dorngh. Ninh linh jienv buo norm Dingh Gong Hnoi longc Ging-Sou caux mienh luonx leiz. Baulo gorngv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv duqv dingc Giduc oix zuqc siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Baulo yaac gorngv, Dongh yie zunh mbuox meih mbuo naaiv dauh Yesu se dongh Giduc. Maaih deix wuov deix mienh muangx liuz yaac sienx, ziouc caux Baulo caux Silaa juangc jauv. Aengx maaih zaangc Tin-Hungh nyei janx-gikc camv caux maaih mengh hoc nyei m'sieqv dorn camv nyei yaac gan ninh mbuo. Mv baac Yiutai Mienh hanc Baulo mbuo. Ninh mbuo ziouc mingh wuov heh horngc lorz mengh dauh waaic hnyouv maiv benx nyei mienh, gapv zunv doic zoux yietc guanh ceux yietc zingh mienh lunc nzengc. Ninh mbuo yaac borngz bieqc Yaason nyei biauv, oix zorqv Baulo caux Silaa dorh cuotv bun zuangx mienh. Lorz gau Baulo mbuo maiv buatc, ninh mbuo ziouc zorqv Yaason aengx caux i ziex laanh sienx Yesu nyei mienh tor mingh wuov norm zingh nyei gunv sic jien, yaac heuc jienv gorngv, Faanv lungh ndiev naaiv deix mienh ih zanc faanv taux naaiv daaih aqv. Yaason yaac zipv ninh mbuo yiem ninh nyei biauv. Ninh mbuo yietc zungv yaac ngaengc jienv Si^saa Hungh nyei lingc. Ninh mbuo gorngv aengx maaih ganh dauh hungh, mbuox heuc Yesu. Zuangx baeqc fingx caux gunv zingh nyei jien haiz naaiv deix waac, yietc zungv ziouc lunc nzengc. Wuov deix jien aapv Yaason mbuo an jienv ndapv-orn nyaanh ziouc bungx ninh mbuo nzuonx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux jouh Tin-Hungh orqc, bangc Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo Iu-Mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei dienx taaih, duqv caux jienv lomh nzoih doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz, oix mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, qiemx zuqc Singx Lingh, dongh Ziouv laengz nyei Njoux Ziouv, laengz nyei Singx Lingh oix tengx porv mengh njaaux yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie tov Ziouv Singx Lingh tengx oc korv-lienh yie caux muangx nyei mienh, bun yie mbuo lomh nzoih haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, haih ceix mbuo sienx fim, ceix jiu-baang, haih bun yie mbuo zuotc jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, liepc jiu-baang se benx longc jienv haic nyei gong. Liepc jiu-baang fai ceix sai-gorx naaic se dongh wuov norm eix leiz. Bun cing gorngv mbuo zunh kuv fienx bun mienh sienx Yesu liuz, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz daaih gapv zunv, naaic se benx Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv Baulo sai-diex maiv gunv ninh mingh taux haaix caux Silaa mbuo caux Ti^mo^tai, ninh mingh taux haaix norm mungv, ninh mbuo liepc jiu-baang yiem wuov norm mungv. Weic naaiv yiem Gong-Zoh 17 zaang ninh mbuo bieqc daaih taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, ninh mbuo yiem naaiv yaac liepc jiu-baang. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo yaac liepc jiu-baang. Weic naaiv weic haaix diuc Baulo caux Silaa mbuo, ninh mbuo haih liepc jiu-baang bun mienh sienx Tin-Hungh, mingh taux haaix yaac haih liepc jiu-baang? Weic haaix diuc ninh mbuo hnangv naaic haih zoux duqv? Mbuo hnamv daaih ninh mbuo maaih haaix nyungc za'eix? Ninh mbuo longc haaix nyungc za'eix fai longc haaix nyungc banh zeic liepc jiu-baang zunh Ziouv nyei kuv fienx? Weic haaix diuc mbuo zunh kuv fienx fai mbuo liepc jiu-baang yaac haiz aqc haic nyei? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Baulo hnangv haaix nor liepc jiu-baang yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Weic naaiv mbuo lomh nzoih nzuonx daaih mangc yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou yiem Gong-Zoh 17 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc nor, mbuo duqv buatc yietc nyungc longc jienv haic nyei dorngx. Baulo mbuo caux Silaa jiex Am^fi^li Mungv caux Apollonie Mungv liuz, ninh mbuo daaih taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Yiem wuov norm zingh maaih Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc Yiutai Mienh maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo liepc wuic dorngh daaih gapv zunv doqc Tolaa fai doqc Loz-Ngaengc Waac biaa buonv sou, Mose fiev nyei naaic deix biaa buonv caux Singx Nzung Sou, ceng Tin-Hungh, longc naaic deix nzung caux Tin-Hungh nyei domh douc waac mienh nyei nzung, longc weic zaangc Ziouv Tin-Hungh. Baulo yaac hiuv duqv gorngv, maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh nyei hnyouv ninh mauv jienv nyei, oix mingh liepc jiu-baang yiem wuov norm mungv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih bun mbuo duqv buatc taux, mbuo buatc taux Baulo mbuo nyei maengc za'gengh longc jienv haic bun taux zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv hnangv haaix nor Baulo mbuo liepc jiu-baang? Da'yietv longc jienv nyei dongh mbuo hoqc hiuv se ninh mbuo nyei ziangh maengc. Zunh doz mienh nyei ziangh maengc se longc jienv taux liepc jiu-baang nyei jauv. Fin-saeng nyei maengc, zunh doz mienh nyei maengc, njaaux leiz nyei mienh nyei maengc, benx da'yietv longc jienv jiex gorngv taux zunh kuv fienx, fai gorngv taux liepc jiu-baang nyei jauv, gorngv taux ceix sai-gorx, fai gorngv taux zoux cuotv zunh kuv fienx nyei jauv. Da'yietv norm dorngx dongh longc jienv se oix zuqc daaih mangc hnamv taux dongh zunh kuv fienx nyei mienh, dongh zoux fin-saeng nyei mienh, dongh benx njaaux leiz nyei mienh naaiv, ninh mbuo nyei ziangh maengc se hnangv haaix. Naaiv se benx longc jienv haih benx da'yietv dongh haih cuotv mingh zunh kuv fienx. Maaih ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux cuotv mingh zunh kuv fienx, longc haaix nyungc za'eix, lorz haaix nyungc yiemc Ging-Sou, mingh haaix norm dorngx zunh kuv fienx, mingh haaix norm mungv, mingh haaix norm dorngx dongh maiv mienh sienx Tin-Hungh. O mbuo, mbuo Iu-Mienh yiem norm mungv, yiem norm laangz, yiem norm ndo wuov saengv, dongh gengh sienx Yesu, oix mingh, oix gapv zunv daaih. Maaih haaix norm nyaanh yie haaix daaih, lorz taux haaix ndau bun nyaanh daaih, haaix norm gorn haih dengv duqv, naaic deix jauv longx nyei, mv zeiz gorngv mv longx. Mv baac nzengc camv mbuo la'kuqv taux norm dorngx. Mbuo la'kuqv taux gorngv zunh doz mienh nyei maengc, fai zunh kuv fienx mienh nyei maengc, fai zoux fin-saeng dongh oix mingh taan Ging-Sou nyei mienh, wuov laanh mienh nyei ziangh maengc hnangv haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc nzuonx daaih taux Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc nzuonx hnamv taux Ging-Sou nyei waac. Zunh kuv fienx longc jienv nyei, mingh njaaux mienh longc jienv nyei, mingh ndo wuov liepc jiu-baang longc jienv nyei, ceix sai-gorx longc jienv nyei. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih hnamv taux fin-saeng nyei maengc fai zunh doz mienh nyei maengc nyei fiem-fingx nyei eix leiz, mbuo hnangv haaix nor haih mingh liepc jiu-baang? Hnangv haaix nor mingh ceix sai-gorx? Hnangv haaix nor cuotv mingh zunh kuv fienx? Mingh zunh kuv fienx zoux mingh zoux daaih zoux waaic Tin-Hungh nyei guoqv, mingh hoic zuqc jiu-baang, mingh zoux bun mienh aengx bieqc hnyouv dorngx taux kuv fienx nyei jauv, weic zuqc zoux fin-saeng nyei mienh maiv maaih nyungc zeiv. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daaih nzuonx mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou 17 zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc, dongh Baulo mbuo liepc jiu-baang yiem Te^saa^lo^ni^gaa. Da'yietv mbuo buatc ninh mbuo nyei ziangh maengc longc jienv se ninh mbuo nyei ziangh maengc. Baulo caux Silaa, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, ninh mbuo mingh taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, yiem wuov norm dorngx maaih Yiutai nyei wuic dorngh. Ging-Sou yiem da'nyeic yiemc gorngv, Baulo hnangv yietc gau nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo hnangv yietc gau nor. Baulo hnangv yietc gau nor mingh wuov norm wuic dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo nyei ziangh maengc. Naaiv se Baulo nyei fiem-fingx, maaih hnyouv hnangv yietc gau nor mingh wuic dorngh. Naaiv bun cing gorngv Baulo mbuo nyei ziangh maengc za'gengh maaih hnyouv zanc-zanc mingh wuic dorngh, zanc-zanc mingh taux haaix oix mingh zoux leiz-baaix, maaih maengc zanc-zanc zaangc Tin-Hungh, maaih maengc zanc-zanc lorz Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mingh taux haaix norm mungv, ninh mbuo hnyouv nqaatv hnyouv ngorc lorz wuic dorngh weic zoux leiz-baaix, weic ceng Tin-Hungh. Ging-Sou cingx daaih gorngv, Baulo hnangv yietc gau nor mingh wuov wuic dorngh. Meih ni, mbuo ni, mbuo zoux zunh doz mienh, mbuo zoux fin-saeng, mbuo zoux zunh kuv fienx nyei mienh, mbuo maaih naaiv norm fiem-fingx hnangv yietc gau nor mingh zoux leiz-baaix nyei fai? Fai hnangv yietc gau nor mingh wuic dorngh, mingh taux wuov norm mungv, mingh zunh kuv fienx taux wuov norm mungv maaih jiu-baang, mbuo mingh caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix, caux jienv ninh mbuo liepc ceix, fai caux jienv ninh mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh maaih sienx fim horpc nyei jiu-baang, dongh juangc jienv sienx Yesu horpc nyei jiu-baang, maiv gunv yiem zuqc haaix norm gorn, mv baac ninh maaih sienx fim horpc, gunv a'hneiv mingh caux jienv. Se gorngv cuotv liuz, mbuo wuov norm mungv mv maaih juangc gorn nyei mienh, mv zeiz juangc gorn nyei jiu-baang, mv baac se gorngv ninh maaih sienx fim horpc, mbuo caux jienv a'hneiv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mingh taux haaix, mbuo nyei hnyouv oix mingh wuic dorngh, oix mingh zoux leiz-baaix, oix mingh zaangc Tin-Hungh. Yie buatc fai haiz hnyouv mun haic, dongh hiuv duqv gorngv norm baav ziangh hoc dauh baav fin-saeng mingh taux norm mungv maaih jienv jiu-baang, baac taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc ninh gorngv, O, ih hnoi nyauv haic, maiv oix fai mv maaih ziangh hoc mingh, weic zuqc mv zeiz ninh mbuo nyei jiu-baang, fai mv zuqc zunh doz, zuqc mv qiemx zuqc mingh zoux leiz-baaix, fai yiem gapv zunv nyei guanh daux gaux gaux aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux zunh doz mienh, mbuo zoux fin-saeng, njaaux leiz nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh, maaih naaiv nyungc fiem-fingx, taux zoux leiz-baaix nyei hnoi, maaih jienv leiz-baaix dorngh, maaih jiu-baang, mv baac mbuo gapv zunv yiem mbuo ganh nyei dorngx daux gaux gaux aqv. Naaic bun cing maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih nyei sienx fim? Bun cing maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih nyei sienx fim nyei jauv? Bun cing gorngv meih maiv hiuv duqv gorngv jiu-baang ndongc haaix longc jienv bun taux meih nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo maaih naaiv norm fiem-fingx, maaih naaiv norm orn leiz, meih hnangv haaix nor mingh liepc jiu-baang? Meih hnangv haaix nor mingh zunh kuv fienx? Weic zuqc meih zunh kuv fienx dorh mienh sienx Yesu liuz, ninh mbuo oix zuqc maanh jiu-baang, oix zuqc maanh jiu-baang, ninh mbuo oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix. Meih hnangv haaix nor ceix ninh mbuo? Se gorngv mbuo nyei fiem-fingx maaih eix leiz hnangv naaic, maiv oix zoux leiz-baaix fai maiv mingh jiu-baang, mbuo nyei nyungc zeiv longc jienv haic, bun taux mbuo njaaux nyei mienh. Baulo sai-diex nyei nyungc zeiv longx haic yiem naaiv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh taux naaiv norm Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, ninh mbuo hiuv duqv maaih norm Yiutai nyei wuic dorngh. Ninh mbuo hiuv liuz, taux Dingh Gong Hnoi, maiv daan mingh yietc nzunc hnangv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo linh jienv buo norm Dingh Gong Hnoi. Linh jienv buo norm Dingh Gong Hnoi maaih haaix nyungc eix leiz? Mv zeiz mingh yietc nzunc liuz gaux aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo caux yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei ziangh hoc, buo norm leiz-baaix Dingh Gong Hnoi ninh mbuo linh jienv norm-norm leiz-baaix mingh. Mingh zoux haaix nyungc? Longc Ging-Sou luonx leiz, mingh njaaux Ging-Sou, mingh taan Ging-Sou nyei kuv fienx, mingh longc Ging-Sou porv mengh njaaux laanh njaaux laanh. Yiem da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh gapv zunv zoux zunh doz mienh, njaaux leiz nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mingh, mbuo mingh dorh mienh sienx, mbuo mingh weic gorngv mengh Ging-Sou. Gorngv mengh Ging-Sou hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, gorngv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv duqv dingc Giduc oix zuqc siouc kouv. Gorngv mengh Ging-Sou Giduc daic nyei jauv, Giduc aengx nangh daaih nyei jauv. Naaiv se gorngv taux kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv Tin-Hungh bun meih yiem njiec haaix norm mungv, fai se gorngv lengc jeiv meih zoux zunh doz mienh, meih zoux fin-saeng dongh njaaux leiz nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gorngv mengh Ging-Sou nyei waac taux Yesu Giduc daic, taux Yesu aengx nangh daaih nyei kuv fienx, meih njaaux nyei waac, meih zunh nyei, yietc zungv maiv lamh longc, maiv haih njoux mienh, maiv haih tengx mienh. Mbuo mingh zunh kuv fienx fai njaaux nyei waac se gorngv mengh, porv mengh Ging-Sou nyei jauv. Mbuo mv zeiz zorqv baamh gen nyei jauv daaih gorngv hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv baamh gen nyanc hopv nyei jauv daaih gorngv. Mv zeiz ndau wuov gorngv taux a'nziaauc nyei jauv, muonh nyei jauv, dongh kuh jatv nyei jauv. Mv zeiz gorngv taux lorz nyaanh zoux gong nyanc hopv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi meih zoux fin-saeng nyei mienh, yie zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo zuqc lomh nzoih caux jienv hnamv zaah mangc, weic haaix diuc mbuo njaaux nyei jauv, weic haaix diuc mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Taiv deic-bung, fai Iu-Mienh dongh mbuo njaaux nyei mienh, weic haaix diuc ninh mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac? Weic haaix diuc ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv goiv yienc, maiv tiuv? Weic zuqc mbuo njaaux nyei jauv mbuo mv duqv gorngv mengh Ging-Sou fai? Mbuo njaaux nyei jauv mbuo mv duqv longc Ging-Sou nyei waac njaaux fai? Maiv hnangv Baulo fai? Maiv longc Ging-Sou luonx leiz fai? Gorngv taux Ging-Sou nyei waac haiz aqc duqv muangx maiv oix muangx, fai kungx gorngv njien-youh gorngv jatv nyei jauv, a'hneiv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic mbuo njaaux nyei mienh maiv haih hlo faaux. Meih yiem haaix norm jiu-baang, wuov norm jiu-baang maiv haih henv faaux, weic zuqc mbuo maiv duqv luonx leiz, mbuo maiv duqv porv mengh Ging-Sou, gorngv mengh Ging-Sou. Mbuo gorngv baamh gen nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo muangx zunh doz, fai maaih ziangh hoc mbuo mingh ganh norm dorngx mingh muangx mienh zunh doz, fai maaih yinh maaih wuic, fin-saeng koi Ging-Sou liuz, doqc yiemc Ging-Sou hietv jienv, liuz gorngv ganh nyungc, gorngv ziex nyungc muonh nyei gorngv jienv mingh. Setv mueiz daaih gorngv diqv dien Ging-Sou liuz, daux gaux aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic, meih hnangv nor haih tengx haih liepc jiu-baang duqv? Naaic deix zunh doz waac hnangv haaix nor haih liepc duqv mienh nyei sienx fim? Baulo yiem buo norm Dingh Gong Hnoi luonx leiz, longc Ging-Sou, gorngv mengh Ging-Sou, gorngv mengh Ging-Sou nyei waac, porv mengh Giduc daic, Giduc aengx nangh. Longc Ging-Sou nyei waac yiem naaic buo norm Dingh Gong Hnoi liepc jiu-baang Te^saa^lo^ni^gaa Zingh naaiv norm jiu-baang. Weic naaiv, naaiv norm jiu-baang cingx duqv liepc faaux, weic zuqc Baulo mbuo nyei ziangh maengc, Baulo, Silaa caux Ti^mo^tai mbuo caux jienv ninh mbuo yiem naaic. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, Se gorngv oix haih fingx, se gorngv haih henv, oix zuqc hnangv naaiv longc jienv, oix zuqc hnamv taux zunh doz mienh nyei maengc ndaangc. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en, ih zanc mbuo buatc Janx-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh jiu-baang jorm hnyouv, maaih jiu-baang camv faaux, maaih sienx Yesu nyei mienh gauh camv jiex, liuz maaih jiu-baang gauh camv jiex, 80 taux 90 norm jiu-baang, maaih sienx Yesu nyei mienh 40 lengh cin dauh nyei dorngx. Se gorngv nzuonx gorn mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, jorm hnyouv doqc Ging-Sou, maaih ziex baan ziex baan daaih hoqc Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, maaih Meiv Guoqv mienh fin-saeng daaih tengx jienv, Janx-Taiv nyei mienh mingh tengx jienv, yiem 10 hnyangx lungh ndiev gu'nyuoz. Ih zanc mbuo buatc mbuo jiu-baang hiaangx faaux yiem naaiv bung ndau. Ih zanc mbuo buatc jiu-baang sienx Yesu nyei mienh camv faaux yiem naaiv deic-bung ndau. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac za'gengh zien haic. Baulo mbuo yiem Te^saa^lo^ni^gaa, ninh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaic za'gengh biux mengh bun sienx nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh longc Ging-Sou luonx leiz, longc Ging-Sou njaaux porv mengh. Weic naaiv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang duqv liepc faaux. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, lengc jeiv tengx mbuo Iu-Mienh Janx-Taiv nyei jiu-baang. Mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Taiv deic-bung nyei jiu-baang maiv maaih lamh hnamv se gorngv fin-saeng maiv duqv zoux nyungc zeiv, maiv maaih nyungc zeiv, fai maiv maaih Ging-Sou nyei waac, maiv longc Ging-Sou nyei waac porv mengh Ging-Sou, zunh doz njaaux Ging-Sou nyei waac. Fin-saeng maiv zimh lorz Ging-Sou nyei waac porv mengh, zimh lorz baamh gen nyei jauv nor, Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung maiv lauh maiv haih henv aqv, fai maiv lauh jiu-baang dingx laaih mi'aqv. Mv baac se gorngv maaih yietc dauh souv jiez sin, jorm hnyouv oix lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix fuqv. Weic naaiv tov kuinx mienh muoz jiu-baang, lengc jeiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei wuov gong-mienh yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, tov Ziouv tengx meih caux yie, bun mbuo zuotc Baulo nyei nyungc. Weic naaiv ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh gorngv, Ging-Sou yiem da'feix yiemc, da'nyeic norm dorngx ninh mbuo hnangv nor liepc jiu-baang. Yiem naaic zoux liuz da'nyeic, maaih deix wuov deix mienh muangx liuz yaac sienx, ziouc caux Baulo caux Silaa juangc jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix sienx, jiu-baang duqv liepc faaux weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem muangx nyei mienh. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei longc Ging-Sou nyei waac, njaaux Ging-Sou nyei waac, taan Ging-Sou nyei waac, gorngv mengh Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh ganh zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh ganh zoux Tin-Hungh nyei buonc bun muangx nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv nqoi, bun ninh mbuo nyei hnyouv hlo faaux hnangv Ging-Sou gorngv, maaih deix wuov deix mienh muangx liuz siouc hnangv nor sienx. Naaic se Tin-Hungh zoux nyei gong. Baulo mbuo nyei buonc, ninh mbuo nyei ziangh maengc, norm-norm Dingh Gong Hnoi, ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv mingh zaangc Tin-Hungh, longc Ging-Sou yiem wuic dorngh luonx leiz. Liuz muangx nyei mienh duqv muangx haiz liuz sienx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih ziepc zuoqv, yie ziepc zuoqv, taux ziangh hoc mbuo longc Ging-Sou njaaux yiem jiu-baang gu'nyuoz, fai mbuo mingh zunh kuv fienx taux haaix, longc Ging-Sou porv mengh, mbuo nyei maengc ziepc zuoqv nyei zoux bun Tin-Hungh. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh korv-lienh bun muangx nyei mienh, ninh mbuo manc-manc haih sienx Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv muangx liuz nyei mienh yaac sienx. Sienx nyei mienh se maaih haaix nor? Janx-Gikc nyei m'sieqv dorn, maaih mengh hoc nyei m'sieqv dorn caux jienv sienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv benx Janx-Gikc, Tin-Hungh zungv haih bun ninh mbuo sienx duqv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongh benx Janx-Gikc nyei Tin-Hungh. Maaih mengh hoc nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo haih goiv hnyouv sienx. Naaic se Ziouv zoux nyei gong. Weic naaiv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic duqv. Tin-Hungh haih zoux, haih ceix fuqv mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh ganh haih ceix fuqv dongh mbuo ziepc zuoqv zoux nyei gong, bun mienh sienx Tin-Hungh. Singx Lingh ganh zoux gong bun muangx nyei mienh duqv sienx kaux Yesu. Se gorngv ih hnoi mbuo ziepc zuoqv nyei taan Ziouv nyei kuv fienx, ziepc zuoqv nyei linh jienv Ziouv nyei kuv fienx mingh, zoux jienv Ziouv nyei gong mingh, Tin-Hungh ganh koi hnyouv bun mienh goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo haih liepc jiu-baang, haih ceix sai-gorx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm dorngx, Yiem njiec haaix norm mungv, yiem haaix norm deic-bung, meih caux yie, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh longc, Tin-Hungh haih longc duqv. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix longc mbuo nyei maengc. Mv baac yietc norm dorngx mbuo longc jienv mbuo buatc taux yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, yiem da'hmz mingh taux da'juov yiemc, Tin-Hungh zoux gong bun maaih mienh sienx. Mv baac mbuo aengx buatc yietc norm dorngx Saadaan maiv a'hneiv. Saadaan yaac zoux gong bun mienh, maaih Yiutai Mienh, dongh maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv maiv benx, mingh lorz mengh dauh waaic nyei mienh, hnyouv maiv benx nyei mienh aengx daaih hoic Tin-Hungh nyei gong. Ninh gapv zunv ceux lunc mienh, zorqv Yaason mingh taux gunv sic jien hoic ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo buatc yietc norm gong dongh mbuo hiuv duqv Saadaan se zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh nyei gong, maiv a'hneiv bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx. Weic naaiv mbuo hiuv duqv dingc, mbuo zuqc hiuv gorngv liepc jiu-baang nyei gong, maiv gunv Tin-Hungh ceix fuqv, mv baac Saadaan yaac fih hnangv oix laanh jienv Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv meih mingh zunh kuv fienx fai dorh mienh sienx Tin-Hungh, mbuo buatc taux Saadaan oix laanh jienv. Weic naaiv mbuo zuqc mbungh, oix zuqc faix fim, zuqc hiuv duqv gorngv Saadaan se doix-dekc Tin-Hungh nyei gong. Mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim. Hnangv naaiv Baulo mbuo, ninh mbuo bingx jienv ninh mbuo naaiv deix ceux nyei mienh lorz maiv buatc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai liepc jiu-baang ceix mienh, zunh kuv fienx dorh mienh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv maaih mienh sienx. Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei gong nqoi hiaangx mingh. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv Saadaan yaac oix doix-dekc Tin-Hungh nyei gong, oix maaih ziex nyungc waac bieqc daaih bun nyauv, oix maaih ziex nyungc waac bieqc daaih ceux lunc Ziouv nyei gong. Mv baac mv dungx namx hnyouv, mv dungx tuix bouc. Mbuo hiuv duqv gorngv taux setv mueiz Tin-Hungh ganh oix liuc leiz nyungc-nyungc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei gong Tin-Hungh oix ceix fuqv. Mv baac Saadaan yaac maiv a'hneiv bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx, bun mbuo haih zoux duqv gong mingh. Saadaan oix doix-dekc, oix bun mienh ceux lunc. Mv baac mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh, maiv bun Saadaan zoux gong, oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo zoux nyei gong, fai mbuo zunh nyei kuv fienx, fai mbuo liepc jiu-baang nyei jauv yiem haaix, fai zoux Ziouv gong yiem haaix, mv dungx namx hnyouv, nyiemc suei fai tuix bouc. Daaux nzuonx oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv zoux, Ziouv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Mbuo mv qiemx zuqc mingh doix-dekc caux Saadaan fai dongh ndo wuov Saadaan longc nyei mienh daaih hoic mbuo, doix-dekc mbuo. Mbuo buatc Baulo caux Silaa mbuo, ninh mbuo simv nqoi mv deix orqv haic nyei mienh. Ninh mbuo mv mingh doix-dekc, mv baac ninh fungc naaiv deix jauv bun Tin-Hungh liuc leiz. Weic naaiv fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, bun mbuo liepc dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo benx yietc dauh dongh Ziouv dorh mbuo zoux Ziouv nyei gong, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo zaah mbuo nyei hnyouv, zaah mbuo nyei ziangh maengc hnangv Baulo nor, maaih maengc zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Tin-Hungh, maiv dungx namx hnyouv, yaac maiv dungx tuix bouc. Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yaac ceix fuqv. Se gorngv mbuo jorm hnyouv longc nzengc hnyouv zoux, taux Ziouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh ganh korv-lienh. Jiu-baang haih liepc faaux, se gorngv zunh doz mienh, fin-saeng njaaux leiz nyei mienh longc Ging-Sou, jorm hnyouv luonx leiz, longc Ging-Sou porv mengh Ging-Sou. Weic naaiv jiu-baang liepc faaux yiem Ging-Sou nyei waac. Sai-gorx oix duqv ceix faaux yiem Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang duqv liepc faaux camv jienv mingh yiem Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.